Serata top, vi amo. Grazie, Parco Sigurtà. E dal Parco Sigurtà, i miei ormeggi, dal capitano Jack.